A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zuqc yangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc, lungh ndiev mienh mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zengc nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zengc nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, dongh jiex ceng Ziouv. Taaih yiem hnaangx jiex wuov dauh Ziouv. Baengh orn hnoi mienh muoz, yie liuz zanc gengh yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac orqc. Yie gengh yaac a'hneiv haic, haaix zanc yaac daaih naaiv gorngv Ziouv Tin-Hungh waac naaiv se mv zeiz gorngv se njaaux mienh muoz-doic hnangv nor. Mbuo gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo ganh gorngv naaiv mbuo haiz liuz zanc bun mbuo haih sienx, zoux bun mbuo sienx fim hlo jienv faaux orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei waac za'gengh nyei maaih hatc maaz haic. Yie duqv mbenc Ging-Sou gorngv naaiv, naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei en bun yie haih hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux, yaac hnamv daaih mienh muoz-doic meih mbuo yaac hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux fih hnangv nyei orqc. Mbuo lomh nzoih nyei mangc naaiv Nzamc Leiz-Latc Sou yiem da'feix zaang. Jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv taux naaiv se wuov benx wuov Mose ninh nyei zunh doz waac gorngv bun I^saa^laa^en Mienh, dongh wuov mbenc jienv oix bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv wuov. Ninh gorngv jiex daaih nyei sic bun mbuo duqv muangx aqv. Liuz ih zanc ninh caux naaiv deix mienh muoz-doic gorngv mbuo zuqc faix fim bieqc mingh yiem jienv wuov norm deic-bung wuov hnangv haaix nor, mv dungx la'kuqv Ziouv, mv dungx zoux miuc-fangx baaix zaangc. Se gorngv ninh mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zoux nor, aengx maaih haaix nyungc cuotv daaih? Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux gorngv Mose gorngv se laaix meih mbuo, Ziouv qiex jiez yie nor. Mose gorngv ninh bun mienh muoz-doic hiuv gorngv se weic ninh orqc qiex jiez daaih, ninh mv duqv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuox la'bieiv bun wuom cuotv, mv baac ninh mborqv. Ninh mv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv corc korv-lienh nyei, Ziouv corc bun wuom cuotv daaih nyei. Mv baac dongh ninh zuqc ndaam-dorng nyei se ninh mv duqv bieqc Kaa^naa^an Guoqv. Ninh gorngv ninh mv duqv bieqc wuov norm longx haic nyei deic-bung, weic zuqc longx haic nyei deic-bung benx deic-bung dongh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv bun ninh orqc. Ninh horpc zuqc gorngv yiem wuov I^yipv Deic-Bung wuov benx hungh nyei fun zungv longx haic, mv baac ninh mv fun naaic se longx weic zuqc ninh se mv mangc naaiv baamh gen nyei jauv. Ninh sienx kaux Ziouv. Nor hnangv naaiv orqc, nor ninh ganh dorh ninh nyei maengc nyei nyungc zeiv, dongh ninh zoux daaih nyei mv benx nyei jauv gorngv bun deix I^saa^laa^en Mienh haiz. Liuz ih hnoi mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou da'feix zaang 23 gorngv hnangv nor gorngv, gorngv se, Oix zuqc mbungh longx, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo liepc jiez nyei ngaengc waac. Ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc meih mbuo maiv dungx longc haaix nyungc mou zeiv zoux miuc-fangx. Mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc liuz dangh mbuo lomh nzoih mangc Ging-Sou oc. Ziouv aac, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx yie mbuo haih duqv lomh nzoih nyei daaih mangc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se benx haaix dauh, mv zeiz gorngv guaih haic mienh gorngv hnangv, mv baac bun yiem Singx Lingh daaih, bun yie mbuo zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv Yesu, aengx hiuv duqv yie mbuo ganh oix zuqc hnangv haaix nor yiem weic taaih Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh liouh jienv Ziouv nyei waac bun yie mbuo. Yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv nor orqc, Mose ninh huin daaih mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv mbuo zuqc mbungh longx, maiv dungx la'kuqv Ziouv. La'kuqv Ziouv naaiv se gengh nyei hungh hec haic. Ndorm-ndorm mbuo jiez sin daaih daauh nyungc horpc zuqc laengz zingh Ziouv, bun mbuo maaih maengc ziangh jienv ih hnoi. Laengz zingh Ziouv bun qiex mbuo tauv. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei en, benx Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnangv nor mbuo zuqc zanc-zanc nyei mv dungx la'kuqv Ziouv nyei fuqv liuz mv dungx la'kuqv Ziouv. Nor, orqc, mbuo haih hungh hec nyei la'kuqv Ziouv weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se mbuo mangc maiv buatc naaiv, mbuo gorngv camv nyei orqc. Gorngv se mv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh caux meih mbuo liepc jiex ngaengc waac. Ziouv liepc ngaengc waac bun I^saa^laa^en Mienh yiem wuov ziepc diuh lingc wuov, gorngv taux gorngv se Ziouv Tin-Hungh ninh mbuo oix zuqc buoqc zaangc Ziouv hnangv, kungx maaih Ziouv nduqc dauh hnangv, yaac mv bun zoux mingh fangx daaih baaix zaangc. Nor orqc, mbuo gorngv jiex daaih daaih gorngv ih jaax hnoi mienh camv haic mv buoqc zaangc Ziouv, mingh buoqc zaangc dongh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh zoux cuotv daaih. Buoqc zaangc mba'hnoi, buoqc zaangc hleix, buoqc zaangc wuom, saeng-kuv la'haaix. Liuz ih zanc ni, ih zanc mbuo zungv maaih mienh camv haic buoqc zaangc ganh, ceng ganh. Ninh mbuo mv qiemx zuqc Ziouv aqv. Nor mv baac naaiv aqv, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo maaih maengc duqv naaiv se yiem Ziouv daaih, ninh mbuo mv jangx taux naaiv aqv. Nor mbuo yaac zuqc faix fim orqc. Gorngv se hnangv nor, ziux Ziouv meih mbuo nyei Tin-Hungh hatc meih mbuo maiv dungx longc haaix nyungc nyei mouc zeiv zoux mingh fangx ni naaiv. Joux waac naaiv orqc, mbuo buatc Mose gorngv liuz aengx gorngv. Naaiv Mose hiuv duqv nyei naaiv se hungh hec haic. Naaiv ih jaax hnoi yaac zeiz nyei hungh hec haic nyei zoux fangx orqc. Mbuo mv zeiz mingh nanv wuov mingh fangx cuotv daaih lorqc, hnangv nyaanh wuov baamh gen nyei naaiv ga'naaiv naaiv camv haic nyei. Orqc, naaiv deix ga'naaiv, baamh gen nyei ga'naaiv, Ziouv ceix daaih bun mbuo weic bun mbuo longc. Mv baac mienh hnangv nor mingh buoqc zaangc, buoqc zaangc nyaanh za'naaic benx wuov nyaanh nyei nouh. Qaqv lorz nyaanh aqv, lorz gorngv maiv qangx hitv kuonx, lorz gorngv maiv qangx toux hmuangv doic yiem, hmuangv doic mbaaix nzengc. Orqc, liuz lorz mengh dauh lo haaix, naaiv yaac benx haaix nyungc miuc-fangx. Mose ninh gorngv daaih gorngv, oix zuqc mbungh longx weic haaix diuc? Naaiv 24 gorngv se, se gorngv mv mbungh longx weic haaix nor? Mv mbungh longx nor orqc, gorngv se weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, se hnangv henv haic nyei douz, haih mietc nzengc hieh zungv yaac nzaeng jienv meih mbuo. Mose ninh gorngv liuz, ninh aengx gorngv, ninh aengx gorngv. Ih jaax hnoi mbuo muangx zunh douz fin-saeng njaaux liuz, yaac aengx njaaux, aengx njaaux orqc, gorngv taux Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Ziouv. Ziouv Tin-Hungh hnangv douz nor, ninh haih mietc nzengc hieh zungv nor orqc. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih jienv maengc naaiv, bun mbuo maaih qangx maaih hnyouv oix zoux horpc Ziouv, maaih qangx goiv hnyouv nor orqc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnangv I^saa^laa^en nor, gorngv ninh mbuo maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nor, ninh mbuo mv duqv fuqv, mv baac daaux nzuonx ninh mbuo zuqc kouv aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mbuo yaac kouv aqv. Kouv nyei ganh nyungc, maaih deix gorngv, Ov, yie zungv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, yie yaac buangh naaiv deix sic. Maaih ziex nzunc naaic mbuo buangh nyei kouv naanc sic, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo, bun mbuo maaih buonc diev kouv caux Ziouv weic Ziouv nyei kuv fienx, weic bun ganh dauh duqv haiz Ziouv nyei waac naaiv benx norm fuqv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv zipv njang-laangc fih hnangv nyei. Ndaangc mbuo duqv zipv njang-laangc caux Ziouv, mbuo zuqc caux Ziouv siouc kouv yiem wuov siang-ngaengc waac Ziouv gorngv camv nyei orqc. Naaiv Ziouv Tin-Hungh hnangv douz, henv haic hnangv douz. Mose ninh gorngv nyei, ninh mv zeiz gorngv la'guaih gorngv hnangv, weic zuqc ninh duqv buatc dongh wuov daauh nzunc Ziouv Tin-Hungh heuc Mose wuov, Ziouv Tin-Hungh hnangv nor biux mengh bun Mose. Se Mose ninh 40 hnyangx ninh yiem wuov hungh dinc, benx wuov hungh sieqv nyei dorn 40 hnyangx, mv baac nqa'haav wuov ninh biaux cuotv naaic I^yipv Guoqv weic zuqc ninh buatc wuov I^yipv Mienh zoux maiv baengh fim bun Hipv^lu Mienh. Hipv^lu Mienh se I^saa^laa^en Mienh orqc. Ninh nyei maa njaaux jienv gorngv se ninh se benx wuov Hipv^lu Mienh oc, benx I^saa^laa^en Mienh oc. Naaiv zuqc hnamv ninh mbuo nyei fingx. Mbuo se sienx Ziouv, mbuo mv zeiz hnangv wuov I^yipv Mienh wuov nor. I^yipv Mienh dorh naaiv deix I^saa^laa^en mingh zoux nouh, mbuo hiuv nyei orqc. Hnangv naaiv aqv, Mose biaux 40 hnyangx yiem wuov dorng jaa tengx ninh nyei ong-daa goux ba'gi yungh nor. Maaih hnoi nor Ziouv hinc cuotv daaih orqc, yiem wuov ndiangx-dorn fomv gu'nyuoz nor, Mose buatc hnangv nor hinc cuotv daaih buatc douz yiem wuov ndiangx, mv baac ninh maiv buov. Gengh nyei peix fuqv haic Mose. Gorngv mbuo buatc hnangv nor mv baac nor, mbuo mv sienx mbuo nyei m'zing aqv, qaqv dorh wuom mingh pietv naaiv orqc. Naaiv nor Mose ninh mingh bieqc mingh mangc gaax, naaiv weic haaix diuc mbuoqc horngh haic nyei sic. Buatc naaic deix ndiangx-dorn fomv naaiv horpc zuqc buov qui aqv, yaac mv buov qui. Douz yaac kungx yiem jienv naaic ndiangx-dorn fomv hnangv. Ninh ziouc naaic mingh mangc. Mingh taux fatv nyei, ninh haiz Ziouv nyei qiex heuc ninh oc, gorngv, Mose aac, Mose. Nor heuc ninh nyei mbuox, ninh zieqv duqv nyei, ninh hiuv nyei. Nor Mose gorngv, Oix, yie yiem naaiv oc. Nor peix fuqv haic nyei orqc. Ziouv Tin-Hungh gorngv se, Meih maiv dungx daaih fatv naaiv, oix zuqc tutv nqoi haih, weic zuqc meih souv jienv naaiv norm dorngx se benx wuov cing-nzengc nyei ndau. Yie zoux meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, se Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv nyei Tin-Hungh nor. Mose ziouc buang jienv ninh hmien gamh nziex haic, maiv mangc Ziouv. Hnangv naaiv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Mose naaiv ninh duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei jauv yiem ninh nyei maa, ninh maa njaaux ninh, njaaux ninh faix nyei wuov. Hnangv naaiv maiv gunv hlo daaih ninh mingh yiem wuov hungh dinc buatc wuov zienh buangv nzengc, mv baac yiem ninh nyei hnyouv naaic ninh hiuv nyei, zieqv duqv nyei gorngv maaih Ziouv nyei. Hnangv naaiv orqc, mbuo benx domh mienh naaiv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo nyei fu'jueiv. Weic zuqc se gorngv mbuo fu'jueiv duqv nzengc nyungc-nyungc naaiv lungh ndiev ninh mv duqv Ziouv naaiv maiv maaih lamh longc yaac ndortv maengc nor, bun mbuo oix bun mbuo fu'jueiv hiuv duqv Ziouv, maaih Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv. Hnangv nor oc, Mose ninh hiuv nyei, ninh buatc douz, douz za'gengh nyei henv haic. Liuz Ziouv Tin-Hungh biux mengh bun ninh duqv buatc. Ninh mv zeiz gorngv se benx naaiv da'yietv wuov nzunc hnangv, ninh cingx daaih gorngv. Yiem wuov Saauv Mienh Sou wuov, dongh naaic I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo yiem wuov deic-bung-huaang wuov jiex daaih wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor, Kolaa mbuo caux Aa^mbi^lam mbuo nzaeng zoux hlo nor, Ziouv Tin-Hungh bun douz njiec daaih buov 250 dauh mienh. Mv deix mienh dongh wuov ninh mbuo gorngv Mose, ninh mbuo mv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac wuov orqc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor gorngv, ninh mbuo gorngv se, Meih mbuo zoux jiex ndaangc mi'aqv. Zuangx baeqc fingx dauh dauh zungv cing-nzengc nyei. Ziouv yaac caux ninh mbuo yiem. Hnangv naaic meih mbuo weic haaix diuc taaih ganh zoux gauh hlo jiex zuangx baeqc fingx? Mv deix mienh orqc, mangc gaax naaiv, mv daan gorngv se I^saa^laa^en Mienh daanh Mose hnangv, mv baac dorh dongh wuov zuangx baeqc fingx ginv daaih maaih cong-mengh nyei bieiv zeiv wuov deix wuov, yaac daaih caux jienv gorngv Mose hnangv nor. Jiex daaih wuov nzunc wuov norm leiz-baaix wuov, mbuo gorngv taux wuov Mose gorngv laaix meih mbuo zoux mbuo nyei qiex jiez. Mv deix sic cuotv daaih wuov deix Kolaa naaiv zuqc ndau koi nqoi naaiv ninh mbuo njiec nzengc. Yiem naaiv Saauv Mienh Sou 16 zaang 35 gorngv, Aengx maaih douz yiem Ziouv cuotv daaih buov cui nzengc 250 dauh mienh, dongh ninh mbuo maiv yiem Ziouv wuov bung wuov. Naaiv aqv, Ziouv se biux cuotv daaih hnangv douz nor, Mose hiuv nyei, gengh nyei henv haic, gengh nyei gamh nziex haic. Ih zanc ni, ih zanc Ziouv Tin-Hungh yaac hnangv naaic nyei. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Ziouv nyei waac ganh buov cui mbuo. Ziouv Tin-Hungh naaiv se benx wuov cing-nzengc nyei Ziouv. Mbuo haih bieqc daaih lorz Ziouv, haih daaih daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh duqv, mbuo cingx daaih zuqc gan Ziouv Yesu wuov bung hnangv. Orqc, Ziouv cingx daaih haiz mbuo nyei daux gaux waac. Gorngv se Ziouv henv haic, Ziouv se meih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aqv. Orqc, se hnangv henv haic nyei douz nor, yaac mietc nzengc hietc zungv yaac nzaeng jienv meih mbuo nor aqv. Zaamc Leiz-Latc Sou naaiv gorngv taux sienx Ziouv Tin-Hungh bun sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh duqv haiz njaaux sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh duqv benx Ziouv Tin-Hungh baeqc fingx mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh baeqc fingx. Ziouv Tin-Hungh nzaeng jienv mbuo nor, nzaeng jienv weic haaix nyungc? Nzaeng jienv weic bun mbuo duqv longx, weic oix njoux mbuo. Orqc, mv zeiz gorngv nzaeng jienv weic oix longc mbuo, weic bun mbuo fu-sux Ziouv, lorz ga'naaiv bun Ziouv nyanc. Mbuo maiv zuqc zoux zien-zien nor, Ziouv zungv fu-sux mbuo. Mbuo benx dauh fu'jueiv faix nyei. Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo benx dauh fu'jueiv gu'nguaaz faix nyei, nyorng jienv mingh hnangv fai benx dauh fu'jueiv faix, zungv gaengh haih hnamv duqv tong haaix nyungc naaiv, Ziouv cingx daaih oix zuqc nzaeng jienv mbuo naaiv, mv bun mbuo zuqc wuov baamh gen dorh mbuo mingh. Nor, Mose aengx gorngv borqv jienv mingh 25 gorngv, Se gorngv meih mbuo yiem wuov norm deic-bung lauh, maaih fu'jueiv fun-faqv, nqa'haav meih mbuo baamz zuiz zoux haaix nyungc mouc zeiv nyei miuc-fangx ziux Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mangc, se benx waaic haic. Meih mbuo ziouc cuoqv ninh qiex jiez. Aengx gorngv taux waac se Ziouv Tin-Hungh se qiex jiez. Maaih deix gorngv, O, Ziouv Tin-Hungh se hnamv haic lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo zuiz-mienh. Kungx gorngv taux hnamv nyei jauv se mv haiz gamh nziex yietc nyungc. Mv baac naaiv ih zanc mbuo yaac buatc gorngv se Ziouv yaac qiex jiez nyei, qiex jiez weic zuqc se gorngv ninh nyei baeqc fingx mingh baaix zaangc miuc-fangx, mv haih yiem Ziouv wuov bung mi'aqv, maengc oix zuqc ndortv mi'aqv. Ih jaax hnoi mbuo hnangv nor gorngv, mbuo mv gorngv se Ziouv qiex jiez, mbuo gorngv nyei se wuov mbuo zoux bun Singx Lingh mun hnyouv. Singx Lingh hnangv nor mun hnyouv, Singx Lingh yaac benx dauh mienh hnangv naaiv orqc. Ninh mv zeiz benx wuov ga'naaiv hnangv benx dauh mienh nor. Naaiv aqv, Singx Lingh haih mun hnyouv. Liuz orqc, Ging-Sou gorngv mengh nyei yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv, haaix nyungc zuiz mbuo zoux wuov, Ziouv Tin-Hungh haih guangc duqv nzengc cuotv liuz zuiz mbuo zoux bun mbuo mv muangx Singx Lingh nyei waac. Naaiv aqv, dongh wuov mbuo zoux dorngc Singx Lingh wuov naaiv, se naaiv norm zuiz guangc maiv duqv. Se haaix nyungc zuiz? Weic zuqc wuov Singx Lingh oix daaih biux mengh Ziouv Yesu bun mbuo hiuv gorngv mbuo zuqc daaih kaux bangc Ziouv Yesu oc. Zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, daaih kaux Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv liuz, Ziouv Yesu se benx za'gengh nyei benx zien Ziouv. Ziouv Yesu daaih daic weic naaiv lungh ndiev mienh nor, orqc, Singx Lingh biux mengh naaiv deix jauv bun mbuo duqv buatc. Mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, mbuo zuqc zipv. Mv baac se gorngv mbuo maiv zipv nor, orqc, zoux bun Singx Lingh mun hnyouv, mbuo se mborqv Singx Lingh nyei douz daic. Hnangv nor nyei a'leiz se gorngv naaiv norm zuiz Ziouv guangc maiv duqv nyei a'leiz se hnangv naaiv orqc, mbuo ziouc mv duqv caux Ziouv yiem. 25 naaiv gorngv taux gorngv se meih mbuo yiem wuov norm deic-bung lauh, maaih fun-faqv nor, nqa'haav meih mbuo se baamz zuiz nor, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv. Mbuo buatc hnangv nor, sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv, mbuo buatc diex maac ninh mbuo jorm hnyouv nyei sienx Ziouv, mv baac fu'jueiv wuov baan naaic guangc mi'aqv. Sienx daaih lauh, ong-taaix sienx mingh duqv mv mbu'ziex baan hnangv, mingh duqv yietc baan i baan nor, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Yie ganh buatc gorngv die sienx Ziouv yietc baan mi'aqv liuz, yie mbuo muoz-doic sienx Ziouv, da'faam wuov baan fun yaac sienx Ziouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih da'feix wuov baan fun nyei fu'jueiv cuotv aqv nor, mv haih gorngv ninh mbuo hlo daaih sienx Ziouv fai mv sienx. Yaac fih hnangv mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh naaic, zoux gau mingh zoux leiz-baaix, zoux gau benx leiz mi'aqv, zoux guenx mi'aqv. Mbuo oix zuqc caux Ziouv mbuo ganh nyei nza'hmien maaih ziangh hoc caux Ziouv, daux gaux caux Ziouv, doqc Ging-Sou caux Ziouv, gorngv waac caux Ziouv, hnoi-hnoi nyei mbuo ziouc maiv la'kuqv Ziouv. Nor mbuo yietv la'kuqv Ziouv nor, mbuo ziouc naaic baamz zuiz mi'aqv. Mbuo ziouc naaic aengx haaix nor mingh zoux miuc-fangx mi'aqv ni. Daaih gorngv mingh gorngv daaih, naaiv gengh nyei longc jienv haic orqc. Baaix miuc-fangx maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, naaiv se benx norm zuiz hlo haic, maiv bun Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv. Se mbuo baaix ganh nyungc aqv. Mbuo baaix zaangc Ziouv, se Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Jiez sin daaih hnangv jangx taux Ziouv nyei aqv. Zoux haaix nyungc yaac jangx taux Ziouv. Zoux miuc-fangx naaiv deix nor, ziux Ziouv mangc nor, se benx waaic sic, waaic haic nyei sic, orqv haic nyei sic. Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo se maaih hienx nyei jauv, maiv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, se ninh mbuo mingh buoqc zaangc ganh dauh zienh. Naaiv Ziouv gorngv taux hienx nyei jauv. Mbuo nyei sienx fim hienx nyei fai? Mbuo hnamv ganh nyungc gauh camv Ziouv naaiv, mbuo hienx aqv. Se naaiv mbuo se Ging-Sou gorngv mbuo se zoux waaic haic nyei sic. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv orqc. Mbuo mv dungx cuoqv Ziouv Tin-Hungh qiex jiez. Mose gorngv nzengc yietc nyungc-nyungc liuz, nzunc hnoi 26 gorngv, Ih hnoi yie heuc lungh caux ndau tengx meih mbuo zoux zorng-zengx. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv nor zoux, meih mbuo ziouc yiem jienv dongh meih mbuo ih zanc oix bieqc mingh yiem nyei deic-bung siepv-siepv nyei zuqc mietc. Meih mbuo maiv duqv yiem wuov norm deic-bung lauh, zungv zuqc mietc nzengc. Maaih haaix nyungc a'leiz? Mose ninh dorh deix I^saa^laa^en Mienh 40 hnyangx, ninh fu-sux Ziouv Tin-Hungh 40 hnyangx, ninh gan Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc taux naaiv 120 hnyangx naaiv, ninh hiuv nyei. Mbuo gox daaih naaic, mbuo sienx Ziouv naaic, mbuo mangc duqv gauh go. Ninh buatc naaiv gorngv se, ninh mbuox jienv wuov deix gorngv se, Naaiv yie njaaux meih mbuo nzengc mi'aqv oc. Meih mbuo hiuv nyei oc. Mv dungx zoux miuc-fangx daaih baaix zaangc oc. Baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Naaiv ninh gorngv, Yie heuc lungh caux ndau zoux zorng-zengx naaiv. Mbuo ih zanc mbuo mv hnangv naaic gorngv orqc. Heuc wuov heuc naaiv zoux zorng-zengx. Mv baac naaiv Mose ninh gorngv ninh heuc ndau lungh zoux zorng-zengx weic haaix diuc, weic haaix nyungc? Ninh hiuv nyei gorngv se mbuo mienh oix yiem mv lauh hnangv jiex mi'aqv, daic mi'aqv, mv baac lungh caux ndau corc yiem nyei. Naaiv Mose jiex mingh ziex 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 cin hnyangx aqv, mv baac ndau caux lungh corc yiem nyei. Hnangv naaic ni, bun mbuo mangc lungh mangc ndau liuz, bun mbuo jangx jienv maah gorngv se wuov, Mose ninh heuc naaiv deix zoux zorng-zengx gorngv ninh duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh jauv mi'aqv. Liuz ih zanc mbuo yaac haih duqv haiz nyei. Ziouv yaac liouh jienv ninh nyei waac bun mbuo duqv haiz. Naaiv Mose ninh gorngv zaqc nyei se gorngv, naaiv mbuo ganh ginv se gorngv mbuo mingh buoqc zaangc miuc-fangx naaiv hnangv nor, meih mbuo oix duqv bieqc norm deic-bung naaiv. Mbuo yiem jienv lauh hnangv liuz, meih mbuo ziouc naaic siepv-siepv nyei zuqc mietc mi'aqv, mv duqv yiem lauh. Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv maaih ziex nzunc nyei. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo longx haic, nzueic haic, mv baac caux mbuo yiem maiv lauh. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo dorh Ziouv nyei fuqv daaih baaix zaangc, buoqc zaangc, buatc naaiv deix dongh wuov Ziouv nyei fuqv wuov, gauh hlo Ziouv mi'aqv. Nor gaax Ziouv aengx zorqv nzuonx mingh. Lungh ndiev mienh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh, zeix nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv. Naaiv orqc, Mose aengx porv mengh muonc nyei mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc mietc, mv zeiz gorngv zuqc daic hnangv, ninh mbuo zuqc hnangv nor. Yiem 27 gorngv, Ziouv oix bun meih mbuo nzaanx mingh yiem maanc fingx gu'nyuoz, zuqc Ziouv zunc mingh caux ganh fingx yiem duqv maengc cuotv nyei mienh yaac zoqc nyei. Nzunc hnoi ninh mbuo mv duqv yiem norm deic-bung, naaiv norm deic-bung dongh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv wuov, ninh mbuo zuqc mingh nzaanx mingh. Mbuo ih jaax hnoi mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh mbuo yiem nzaanx nor, mbuo nyei muoz-doic hmuangv-doic maaih deix fu'jueiv yiem yietc norm deic-bung, maaih deix yiem yietc norm deic-bung, yiem nzaanx mingh nor, maaih deix orqc mbuo gorngv, ov, ninh mbuo mingh yiem deic-bung longx, duqv longx haic nor, ninh mbuo sin zaangc duqv longx, mv baac ninh mbuo guangc Ziouv. Nor yie nor, yie ganh nor, yie laengz yiem dongh wuov deic-bung dongh wuov kouv nyei, bun mbuo fu'jueiv yiem mbuo deic-bung dongh wuov kouv nyei, mv baac ninh mbuo longc Ziouv naaiv se longx jiex orqc. Mose gorngv naaiv se Ziouv Tin-Hungh oix hnangv naaiv zoux aqv, zunc ninh mbuo cuotv, aengx bun ganh dauh bieqc daaih yiem naaic Kaa^naa^an Guoqv. Ndaangc ninh mbuo yiem naaic maaih mienh yiem jienv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh bun naaiv deix mienh lorz Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo maiv lorz ni. Ih zanc ninh mbuo caux ziangh hoc zuqc zunc cuotv naaiv lauh nor, I^saa^laa^en Mienh bieqc aqv. I^saa^laa^en mv baan mienh duqv qangx bieqc, duqv zipv Ziouv nyei fuqv aqv. Mv baac gorngv ninh mbuo maiv muangx, ninh mbuo yaac zuqc zunc cuotv. Liuz za'gengh nyei hnangv naaic, I^saa^laa^en Mienh nqa'haav ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Guoqv, ninh mbuo maiv longc Ziouv. Naaiv ninh mbuo zuqc za'gengh zuqc cuotv mingh hnangv mingh Mbaa^mbi^lon wuov, maaih i buo nzunc naaiv ninh mbuo zuqc za'gengh nyei zuqc nzaanx faatv nzaanx nzengc, maiv duqv yiem ninh mbuo ganh nyei guoqv. Naaiv mangc Ging-Sou gorngv se ninh mbuo caux ganh fingx yiem nor, ninh mbuo yiem duqv maengc cuotv nyei mienh yaac zoqc nyei. Ziouv mv mietc nzengc, corc maaih mienh dongh wuov hnamv Ziouv nyei. Dongh I^saa^laa^en Mienh yiem wuov I^yipv Guoqv wuov maaih deix la'kuqv Ziouv mi'aqv, benx nouh yiem naaic, mv baac maaih dongh hnangv Mose nyei maa wuov, ninh hnamv Ziouv, ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv. Nor orqc, ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv lungh ndiev waaic haic, mienh mv hnamv Ziouv aqv, mv baac maaih mienh camv nyei corc hnamv Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo beiv naaiv lungh ndiev mienh nor camv haic, hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh zoqc haic duqv njoux. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 13 gorngv, Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Naaiv norm yiemc Ging-Sou mbuox mbuo zuqc mingh tin-dorngh wuov diuh jauv se hnangv nor hepc nyei. Mbuo mv haih zoux eix mbuo nyei eix. Mbuo mv maaih ganh diuh jauv haih zoux gorngv mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh, kungx daaih sienx Ziouv hnangv. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx zien leiz, benx wuov diuh jauv mingh Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz Ziouv Yesu nor, maiv maaih haaix dauh haih mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv duqv. Hnangv nor orqc, Ging-Sou gorngv se mingh duqv yietc liuz nyei maengc se hepc nyei, se nyei a'leiz se hepc nyei. Naaiv se kungx maaih Ziouv Yesu naaiv hnangv. Ganh diuh jauv maiv maaih aqv. Ganh dauh maiv maaih aqv. Mbuo mingh lorz ganh nyungc dorh mbuo mingh tin-dorngh maiv maaih, kungx maaih nduqc diuh jauv se hepc nyei. Aqc nyei a'leiz se mbuo maiv haih zoux ei mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc ei mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaiv mbuo haiz aqc haic. Mv baac se gorngv mbuo daaih orqc, Ziouv oix tengx mbuo zorqv mbuo nyei loz-maengc manc-manc japv guangc, mbenc mbuo nyei maengc, bun mbuo haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Mbenc ziangx nor Ziouv ziouc dorh mbuo mingh. Maaih deix gorngv, O, ninh nyei gong ziangx mi'aqv, Ziouv dorh ninh mingh mi'aqv. Laengz zingh Ziouv. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev naaiv maiv gunv mbuo benx haaix dauh njaaux leiz nyei mienh, hiuv duqv Ziouv ndongc haaix camv, mv baac mbuo zanc-zanc hnoi-hnoi nyei oix zuqc kaux bangc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Mienh muoz-doic, mbuo yangh naaiv lungh ndiev nyei jauv mbuo haiz jangv nyei nor, mbuo oix nyei. Jaax-dinh nyei nzunc mbuo buatc nor gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo caeqv nzaanx mingh, ninh mbuo oix hnangv haaix nor, ninh mbuo zoux haaix nyungc, nauz nyitc haic niaa, kuh yiem haic niaa, liuz ninh mbuo maengc oix hnangv haaix nor. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo maiv dungx zoux miuc-fangx, maiv dungx buoqc zaangc ganh nyungc. Naaiv se benx norm waaic haic nyei sic bun mbuo bun Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih naaiv mv zeiz gorngv mbuo zunh Ziouv zoux wuov zoux naaiv, mv zeiz. Mbuo heuc Ziouv, Ziouv nor mbuo zuqc fu-sux Ziouv. Nor mbuo zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo hiuv wuov ndaangc nyei jauv. Zeiz nyei mbuo maiv hiuv duqv gorngv njang hnoi nyei jauv, mv baac mbuo hiuv yietc nyungc se gorngv mbuo maiv gan Ziouv Tin-Hungh, mbuo guangc Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv mbuo hiuv nyei. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz Ziouv, bun mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv gorngv taux Ziouv Yesu, bun ganh dauh duqv muangx, bun ganh dauh duqv haiz. Nor hnangv orqc, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se henv haic nyei Ziouv. Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh yiem, mbuo duqv hingh jiex nyei, mbuo duqv hingh jiex Saadaan, hingh jiex daic nyei qaqv. Mbuo yiem Ziouv wuov bung nor, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc aqv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, bun mbuo zoux horpc Ziouv yangh cing-nzengc nyei jauv, se yangh gan Ziouv mingh zoux ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix orqc. Ninh zuqc mietc nyei gaengh seix jauv, mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz guanh nyei mienh za'gengh zoqc, yie mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx hmuangx sic, daaih miuc-fangx hietv lauh hietv nqox, maaih sin mienh dongh saeng yiem mienh, lungh mienh caux hopv diuv guinh mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih fih-faam, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv,